Atu dezenvolve atividade futeból iha rai-laran, reprezentante emprezáriu timoroan husu governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura hodi hadi'a fasilidade sira liuliu ba kampu sira iha bairru-bairru, nune'e bele fasilita juventude sira ne'ebé mak iha talentu kona-ba futeból atu hatudu sira-nia prestasaun. Tanba ne'e reprezentante emprezáriu timoroan liuhusi ANZ sujere ba governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura atu tau matan ba kampu sira ne'ebé mak lokaliza iha bairru-bairru, hodi hadi'a nune'e ba futuru bele fasilita juventude sira ne'ebé mak iha talentu kona-ba futebolista. Foin daudauk ne'e ita-boot sira akompaña notísia katak governu entrega ona rai ida iha Tasi Tolu ne'ebá ba FFTL para atu harii kampu multifunsaun ou kampu futsal indoor di'ak ida iha ne'ebá. Maibé ida-ne'ebá de'it la to'o. Entaun ita husu ba governu, se bele hadi'a mós kampu sira iha bairru-bairru ne'e, tuir estandar internasionál nian. Atu nune'e bele kontribui la'o alin-oan sira ne'ebé agora treinu iha bairru-bairru sira-ne'e, sira bele hatoman an ho kampu ne'ebé ukuran estandar. Kampu sira iha bairru-bairru kuaze barak ona. Governu nia papél mak ne'e ba apoiu juventude sira oinsá para atu loke tan kampu sira-ne'e, para nia bele, nia medida ne'e bele hakbesik an ba iha medida internasionál, ou se di'ak liu medida internasionál. Atu nune'e ita bele toman ho medida internasionál ne'e, hodi nune'e ita bá joga iha liur ne'e ita hatoman an. Selae maka ne'e, tanba ita-nia kampu sira-ne'e kuaze maioria ki'ikoan-ki'ikoan. Ita haree iha Dili. Dili kampu estandar ida mak iha Timor Lodge, maibé ladún, kampu futsal F-FDTL nian, maka agora ita uza ba liga ne'e, ne'e di'ak, maibé ha'u sente ladún seguru. Iha mós kampu polísia militár nian, iha tan kampu barak, se di'ak liu mak bairru, tanba agora kuaze labarik sira bairru-bairru, rating futsal iha Timor ne'e agora sa'e maka'as loos. Entaun, ida-ne'e ita husu para se bele governu komesa hadi'a ona kampu futsal sira iha bairru-bairru ne'e, muda nia medida sira-ne'e, hadi'a halo di'ak tau rede. Para depois labarik sira iha ne'ebá ne'e, sira bele treinu de'it iha sira-nia bairru ne'e ona, sira halo torneiu iha bairru. Entaun wainhira ida-ne'e ne'e di'ak ida tanba ita halo pembibitan ida ba selesaun nasionál. Wainhira sira joga sira sa'e ba iha husi, sira joga sa'e ba iha liga ou sira joga iha nivel sekundáriu sira, depois ba liga, sira toman ona ho kampu boot. Atu nune'e wainhira sira bá iha selesaun, sira bá joga iha liur, reprezenta nasaun, ha'u sente katak sira toman ona ho kampu ne'e, aumenta tan de'it iklima, karik ita joga liur iklima oin seluk, ida-ne'e ita presiza adapta, maibé mínimu ne'e ita iha lai kampu ida di'ak. Atu nune'e ita bele dezenvolve futsal iha rai-laran ida-ne'e. Nune'e reprezentante emprezáriu timoroan ne'e mós kontinua enkoraja ba juventude sira ne'ebé envolve an ona atividade futeból atu nafatin hatudu dixiplina, hodi reprezenta nasaun Timor-Leste nia naran ba hamorin iha mundu internasionál sira. Rekorda katak antes ne'e ANZ mós konsege fó ona kontribuisaun maka'as ba iha parte atividade jogu kompetisaun sira, liuliu ba jogu futsal sira iha kapitál Dili, hodi promove juventude sira ne'ebé mak iha talentu iha área futeból nian atu hatudu sira-nia prestasaun. David Gonçalves, GMN.